Odokké bulu ngom asin asako séglíkkom na mélíng saye. Thank you so much dei. Odokké sé nolu raso kokon? Nati. Noi nati. Jiyori ané, bulu ombéna ngolu. Mane ngolu tatomé, mane ngolu natiyé kuai gungkuna. Asin asin séglík ngom, asin asin ko. Thank you so much. Tato dém Mising pé okkom dan? Sé méko dém do. Méko dém dan. Hello, takam kumpasudung, ngo kaman sasako Paresh Kaman bí odokké appíng kolopé Happy Holi émpodung, appíngé aipé langka aipé. Ngo silo morning dé yosutung odokké. Especially silo nolu video sém médubo Holi légapé bonai dubo émna, kintu ekta noluko pandal ko kapanam dé agom dé sémpé nolu Loktak dolu sok kainé gasum ko, omé jongai, omé jongai émna, buluk tato yayo démpak koidung donam tínam koi bibostha koidung émpidém ngo ajo kon kan bipom na médung apa nolu sinda katil dulak. So, nolu kindung aipé ngoluko Homrit Mising occasion pé mane ngoluko poro apo dudak poro apo seisin kainé total power ko tonna letak. Karon, sége sok loi pini ngoluko local bostu ngami baje ke use kore émpidém poro apo ki bulu sé udung odokké sé bulukké nati jongai odokké logot dé ato ayo dé aboy appu tani dé appu dém domo odokké sob bulukké doko tingko somaj léngkanné. Sé takam tato bulukké yayo, tato yayo dik dugiba dém bulum silo bulu arang olo ajok donam bibostha ko imo odokké dém ajok ko apo lako buluk lok asin doi ko sita bipun no. Takam tato buluk ira sokké buluk poriyal gutei tato appun gekomam sundu bulum so donam tínam bibostha ko ibiting odokké buluk lok sin supak asin doi ko tatpum nama dong. Oh, tato bulu sé gekum, tato bí dung, yayo dung, appíngé gekumam suldung sé. Odokké lésin dung, odokké min, ngoluk tato. Tato aidun. Aidun. Nati jongai, omé jongai, tato bulum asin aseng ko séglíknam légapé okai donam bibostha ko ibitung. Tatok silo asin doying ko lutepé dok asin doying ko. Ngok asin doying dé sémpé, ngok apuang sé mépokang silo. Bulum kabekla, ngo airum nati kídém kapala mépola, sé mépok paila yamporo pé ngolu. Asinang ko mélík sulang kamna bulum sin kumpasutak. Aru nolum sin kumpasudung. Dé itu. Tato bí maina ene bostu kam degam bidu, odokké tato bai kampun ayam to tegam na. Odokké sein dung ngolukké tato, tato bí sin okai ko lute silo. Tato dina, odokké yamporo pé nolu. Sémpé mili kurila gekumsula. Mépo mangan munsula. Nolu asa dula dupé lagida aru samu pasinang munsula émpé. Ngolum sin, ngolusin mépo líkdak émna ngosin asinang dung nana. Eda kato odokké sein dung ngolukké tato yayo ko dung, tato bulang yayo bí sin silo asin doying ko lue. Tato yayo. Nati. Abu anyi bungai. Dém om sin. Yamporo pé ayang ko. Dém sulo nati kapa dopé. Ai, sé dona sé ko batta mang. Aya dém ko batta ya dém. Data dé. Ada aya dém. Umri subi muloi. Sé ngolukké aru ekjoni yayo ko sin dung, yayo bím sin dung, odokké. Ngolukké tato dém Mising pé okkom dan? Sé méko dém do. Méko dém dan. Odokké, ere ke piece ko don supak? Piece dém ko hisab man. Émpidagom méko dém tatom dolu gitu bona. Oh. Natié ngolu mépola, ayo ko gídungku, odokké na, kang, dupé lagida, odokké natié okai lai, sura dumulé ngokké pé jotesto aida, dé. Yayo kolo asin aseng ko séglíkdung, odokké, yayo tato appíng ayo dopote. Sé buluk nati jongai sokké sé bulukké hato ayo asum dé, odokké sé bulum donam tínam ko iye. Kangkana ko bulum sé donam tínam bibostha ko ibidung sé. Ayo ko ato ayo bulukké sé. Ato bonai bulukké bona nati jongai ko. Oke, sirok sé na bulukké ayo ko sé ayon decoration ayon poribek ko bitung bulum donam tínam ko ba dém ko bulu asin ola bitung bona. Oke, noluk asin doying ko lubi spend dun. Asolote lukap dumílo tu ngolu kin mépíngé isuma. Sudin program ko je ngolu Jonai kírí iladung. Aru sémpin ager ko je gerto. Ngolu supak lo kune mépísuma. Jitu hangko diye na. Ngolu omé Jonai kírí je jitu sémpin si longo gitoné. Siro ngolu appíng kangkinam sudu. Ngoluk Jonai, ngoluk omé, ngok Halpoti dok omé dé ngok omé. Gotike ngolu suda airu bai asina ngodung, airu mépodung mane. Ngolu tu ngoluk omé okkai kírí je tato yadam je sémpé enekua dangor porbo ko je idung omé ngolu mane oponotu bhoba nasilo bulu okolok mépigela okolo ríksumínsugela bulu Halpoti kírí dé ngoluk omang ja Jonai kírí dé je silo sé tato yayam je sémpé bhoj ko aji mane roi apo amin ko gído ko je bulu bhoj ko puai dong ngolu এইটোৱে ধন্যবাদ পাইছো ngolu aru ngolukké asin ayak ko bulu kolok aru toiyar dopo bulu ngolu ko. Ngoluk Jonai kírí sé, sé Kumbang raso, ngoluk Kumbang Diori ai. Ngoluk Kumbang raso, ngoluk Jonai kírí dé. Ngoluk ané abu kírí sém kuaila ngolu aipé asin sé mépodung bulum. Lédulam kup légang aru sémpé bulum mini dulang kamna ngolu asin asin ko séglíkdung. Édé mo lugelang ngolu médung. Airo aira odok kai kangkanopé dolík pote. Dolíkdung, odokké sé program sé hol, sé nati program. Ngoluk Mising lok porompora, sé ngolukké, ngolu sé rasok Jonai ato. Édémpidé do, ngoluk omang kírí dé, ngoluk ja Jonai kírí dé. Sé rasok miné méju dém. Apin agom bipé. Tato yayam émna. Kangkanpé galuk gasorong molík danna. Apinok bitak aru sémpé ngolum atayém sin goglíktak. Atayok kírí dé ayo tak sé. Hayak tak milík danna ayo branggel Jonai kírí bitak. Bulukké sé bulukké tato ato kamé poridak odokké buluk sin dol. So, appíng ai kangkanpé dotoika. Okay. Ané asumé odokké sé, ané asumé sin okai lubite sirok, sé porbo sok légapé. Ai, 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 kangkano dolík pota sin. Oke, sein ané asumé, ai kangkanopé. Okko okkom bitung? Ai kangkan sé bulukké sirok mopon nama sé bulu mopo sakpo lagi nana dolík bintung odok kapin doko kodok sé ngosin ajo kodok majote dokon nama. Nirman Somang dok bulu dok. Odokké sé takam ager taro songko randhoni asin sé gerbom ladung, odokké pade niramis oing, yektak édé, sé yektak odokké sé jabor oing, odokké terel oing, na buluk takam appí dé. Appíng ager sém gergur bomdung, bulukké, sein aru ekta yektak din odokké dé, ngolu gutei sé randhoni asum dé ager dém gergur bomdung. Odokké sirokké sé kangkana no hokkasan so bulukké babo yowai dém sém bulu. Donam bebostha ko mola doldung bulu sinta dokké. Sé juria juria pom na ten mola ta dokké kangkanopé hajinam bitak apungam yektagam apungam billa tu dokké bulu kangkanopé. Ayo, payo ko natia. Kesan sé bulu hai kampo pa doli tu bulu dokké. Aur ladung. Ayo dodun. Oh, dodun, dodun. Sé kangkana na occasion ko ikaye. Sok, so nolukké ao oma empai bona supak, babo yowai pé pori mulai. Lokké so sirokké sé bikoi sok ajo ko asin doying ko lutai pun kaye ko. Sé abu né ngok mamu sé ngokké 3 nombor ngo bona, ngo ne bonga. Nemil bonga. Nemil bonga, silok bike Jonai lok buluk, kanang sé okai bina mana. Silok kede. Sé raso aput buari, lokké sé bulu kangkanopé dobidung. Sé, sein dung lokké kangkanopé sé bulu tedbila dobil dung lokké sé raso yamu. Kangkanopé sé tedbilam donam ko dobidung lokké sé ai kampo bulu bidung. Mane occasion so lokké sé raso ké bawai kampo pori lagi. Sé ektak lopé mane odokla bita. Sé sidokké kangkanoné ager taro sok lagapé, okaiko lutépé, asin doyingko. Silo mane, sémpéna sé, ager sém gerra, ngolu uma kídí sém, ba ao kídí sém, ngolu kínggípé aipé méla toríksudung, aru ngolu kínggípé mépoldung, aru sémpé je bulu agerko gerdung ngolu airupé mépola, aru mélíksula, ngolu takamé. Ngolukké ané abu burang édéko dori appíng ngolu mépolíkdung. Aru sémpé yampo ropé bulu iyara duladopé. Aru turiyara dudopé bulu singge ngoluk palopé yampo ropé akhirbad koridung. Odokké sidokké bulukké sé doko tíngko Jongai kuwa longé so, nati kuwa, ato ayo appíng kuwainam longé so, dokké ngom sinda bago bidak, ngom sinda odokké sé ngoluk doko sé aru ngoluk kaié anniko, okokun bidun kaié bu? Ngo sé jabor oying, odokké yektak, sompa oying, odokké dali, odokké pere doying. Pere doying. Odokké sé kaié kasina remab dung. Kaié yektak dém dokang ké dokang kelapa. Ngolukké yektak ai, yektak endang ngolu sé. Ngolu dompé dotona. Kaié. Ini dung dok aro kaié ekjon ko sindong ngolukké. Oke, so ada baki tani kare donga bamla kesang ko. Odokké paling ngolukké randoni sakoni asumbe. Biloni ang sindung logot do, kaié bulu. Odokké ngolukké Mising so Jongai kuwa émna, nati kuwa émna, édémpé ngolukké déké donam porbo, édémpé porompora ko dungai, émpidom sirong ngot léngkanto, odokké nolu kapé katon lokké like, comment, share, odokké subscribe nam likkan so, odokké sirok video sém ngo sokkolok lebo, sa, nolu kolopé, kolopé, aipé.